วัสดีครับ ทุกคนในที่นี้ Good afternoon, ladies and gentlemen. I may not be able to speak English because of majority of the attendants today cannot speak English. กระผมอาจจะไม่มีเวลาพูดภาษาไทยหรือว่าภาษาลาว เพราะว่าพวกที่ร่วมประชุมวันนี้ เป็นพวกที่พูดภาษาเมี่ยงแทบจะมากกว่า 90 เปอร์เซ็นต์ งั้นผมขออนุญาตพูดเป็นภาษาเมี่ยง Mienh muoz-doic wuov, leih bun go, bun zaangc Ziouv Dingh mingh, wuov ganh mienh waac hnangv naaiv deix, yie gorngv daaih mv hiuv. Mbuo gorngv hiuv mbuo yaac daaih nzoih longc hnyouv dongh fiem dongh eix nyei waac. Da'yietv yie laengz zingh mbuo nyei wuov Tin-Hungh, ndoh leiz ndiev ziangh. Da'nyeic laengz zingh mbuo nyei Bienh Hungh, mbuo yietc zuangx Iu-Mienh, duqv cuotv daaih benx Iu-Mienh daaih bun yie. Da'faam yie tov laengz zingh Janx-Laauv deic-bung bun yie cuotv seix wuov. Da'feix yie tov laengz zingh zoqc zingh zoqc, taux juov juov, faam zingh faam taux laangc zingh, jangx taux Janx-Taiv deic-bung naaiv. Yie duqv ziangh duqv souv naaiv hnoi, se gorngv maiv Janx-Taiv deic-bung nyei hungh diex dauh beih zingh, yie mv haih duqv benx laanh mienh sou. Jiex daaih mbuo ganh Iu-Mienh mbu'ndongx qangx camv ziex, tov tongx nyungc gorx-kaeqv, tov mbuo yietc zungv zipv daaih gorx-kaeqv bun yie daaih gorngv. Tov yietc zungv laengz zingh. Da'feix tov mbuo yietc zungv zipv daaih mbuo nyei wuov dongh youz, wuov สมชาย, wuov dongh bun mienh gorngv dingx daaih tov laengz zingh. Jiex daaih yie kuv waac yie naaiv fongx yie mv bei kuv waac. ตอนนี้ผมขอพูดเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมา ผมเกิดจากประเทศลาว แล้วก็มีสายหลายศาสนาที่ให้กับผมมีชีวิตจนกระทั่งวันนี้ แต่ว่าประเทศที่ผมรู้สึกติดใจมาก ภูมิใจมากที่สุดคือประเทศไทย ขอขอบคุณพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยที่ดูแลคนทั่วประเทศ แล้วก็ดูแลชาวเมี่ยงเราอย่างดีเป็นอย่างยิ่ง ขอกราบขอบพระคุณมากที่สุดเลยครับ Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh mbuo nyei doic, mbuo yaac mv qangx laengz mv nzoih. Nyei hnyouv ih hnoi daaih naaiv yie liepc zengv hnyouv daaih hnamv, daaih tov zorqv yie tov tongx mingh dingc dauh, mbuo lorqc hlo lorqc faix, yie tov tongx mingh mbuo hnangv. Tov mbuo yietc zungv lomh nzoih, hiuv duqv gorngv mbuo loz-hnoi mbuo cuotv Iu-Mienh waac se weic zuqc maaih Janx-Kaeqv daaih. Dorh mbuo cuotv daaih, yie gorngv nyei waac jangx cuotv, yie jangx taux Janx-Kaeqv daaih. Naaiv loz youz mv bei mv jangx, caux jienv mbuo yietc zungv longc yaac daaih nyei yaac tov laengz zingh camv. Weic zuqc mbuo loz nyei mv maaih, maiv jaic daaih mv maaih mbuo nyei. Maaih mv deix jauv naaic gorngv korv liv naaic, Janx-Kaeqv nyei waac gorngv korv liv naaic za'gengh korv leiz. Mbuo mv ziangh horngh mv benx mv nzueic, zoux sic mangc ninh gorngv daaih bun mbuo hnyouv mau hnyouv lungh, hnyouv ndaauv hnyouv njangv, oix zuqc maaih ziex nyungc hnyouv. Naaiv za'gengh longx haic, tov laengz zingh Janx-Kaeqv bun mienh bun mbuo duqv yiem wuov Iu-Mienh cuotv seix wuov, Bienh Hungh cuotv seix wuov, mbuo yaac duqv nzaangc daaih dorh daaix mbuo taux naaiv jangx hnoi. Mv baac weic laaix lungh ndiev mv doix loz, lungh ndiev za'gengh goiv yienc go haic. Yie mingh taux yietc nyungc Janx-Kaeqv deic-bung mbuo gorngv heuc 你不是来这里，你回家。 Gorngv duqv za'gengh haiz dorh hnyouv aqv, dangh oix nzuonx, dorh dorh laic, dorh dorh laic, gengh a'hneiv haic, laengz zingh haic, gengh longx hnyouv haic. ขนาดพารากอน สุวรรณรัตน์ cuotv mingh maengx yaac gorx-kaeqv mbuo dorh jienv mingh guangc. Gorngv waac za'gengh longx gau, mbuo yie gengh haiz nyei hnyouv za'gengh yiem yiem yiem. Cuotv maengx yaac za'gengh buatc ninh aengx taux daaih souv jienv saeng gorngv dangh waac. Ih hnoi nzuonx camv daaih oc, nzuonx camv daaih กลับมามากๆ นะ Gengh haiz maaih ziouv maaih bung maaih longx, gengh longx hnyouv. Muoz-doic aac, gorx-youz aac, cien-ceqv aac, laaix mbuo biaux deic-bung daaih, Janx-Kaeqv mbuo yaac longc mv junh mbuo nyei waac. Taux Việt Nam, Việt Nam mbuo longc mv junh. Taux Laauh Guoqv, Laauh Guoqv mbuo longc mv junh. Taux Taiv Guoqv mbuo longc mv junh. Ih zanc mbuo mingh taux Meiv Guoqv, Canada, Faac Guoqv, mbuo nyei mienh aah, bung nzaanx nzengc mingh. 10 buon hnangv mienh gorn ndau wuov naamh sieqv yaac bungx nqoi, oix zuqc bungx nqoi mingh. Gengh hnyouv mun gau, hnyouv gengh haiz ziux ziouv nyei mun hnangv zanc mbuo aengx duqv nzuonx mingh. Mbuo nyei 12 norm, mbuo ndau wuov mungh jorng, aengx gapv duqv zunv daaih, benx yietc norm jorng zuqc dongh ngau ngau nyungc. Janx-Kaeqv deic-bung nor mbuo, mbuo yaac gapv mv cuotv. Mv baac maaih yietc diuc jauv, yie mingh taux Meiv Guoqv deic-bung, yie jangx taux yie mbuo nyei domh ziouv Jauv Maaiz. Hnangv zanc yaac haiz maaih hnyouv qaqv weic ninh. Da'nyeic daaih jangx taux Jauv Laanh, yaac maaih hnyouv qaqv jangx taux ninh. Daaih taux naaiv jangx taux Guei Cing domh gorx zoux cuotv daauh nzunc ndaangc, yie jangx taux ninh. Jangx taux gorx-kaeqv mbuo zoux gorx dorh nyei, ninh hnyouv gengh a'hneiv haic. Yie haiz maiv dungx daaih bangc sienx mbuo, maiv dungx daaih laengz zingh mbuo gauh longx. Gengh haiz gorqv-fiqv haic. Haaix zanc jienv buatc haaix zanc mbuo mingh taux camv. Kaeqv fuqv fin-saeng laengz zingh nyei ziex daaih. Weic laaix mbuo bun nqoi daaih mbuo ziepc buonc dauh dongh waac gorngv mbuo haih gorngv. Oix longc Janx-Kaeqv waac daaih gorngv yaac, yie haih gorngv nyei joux gorngv mv nzoih. Dorh Janx-Kaeqv waac daaih gorngv yaac gorngv. Ndau wuov, aengx mbuo gorngv duqv mbuo naaic, ที่รัก deix, ninh yaac mv haih gorngv. Gorngv taux Janx-Taiv gorngv สุดรักและสุดบูชา yaac gorngv mbuo nyei waac mv junh. Gorngv taux Janx-Laauv waac gorngv ຂ້ອຍຮັກເຈົ້າຫຼາຍ, ຂ້ອຍນັບຖືເຈົ້າຫຼາຍ. Aa^me^li^gaa gorngv I love and respect you so much. Mv baac janx nyei waac, mbuo mienh nanv zunv mbuo mienh ganh mv haih duqv juangc waac. Mienh gorngv linh hnaangx baeqc hungx zuqc, tov zuiz mbuo tauv jienv jiex nyei souv nzoih, gueix nzoih, zueiz nzoih. Yie taux Meiv Guoqv deic-bung haiz mienh gox mienh da'yietv leiz nzoih buangv, da'nyeic maaih mienh ong daa cien-ceng fongc, da'faam maaih ba'siouc se mbuo haih jiex zaangc kongv nyei. Mienh gox camv nyei daaih, yie samv ziex muoz daaih taux daaih gorngv mbuox yie, yie mbuo haiz mbuo nyei waac ndortv nzengc aqv. Mv maaih mienh laangz, zuqc tov meih mingh lorz norm ndau bun mbuo zaqv ndiangx daaih hnangv Janx-Laauv deic-bung, hnangv Janx-Taiv deic-bung. Ninh mbuo gorngv liuz, yie haiz donx lengc mv njormh, ndorm nor zoux cuotv. Hnamv mingh hnamv daaih, hnangv nor zoux haih nanv duqv mbuo mv fingx Iu-Mienh, haih juangc duqv mbuo nyei waac lauh. Hnamv gorngv bun meih mv njormh yietc hnyangx lengh hnamv cuotv daaih, o, Indien deic-bung naaiv, ninh mbuo maaih deic-bung nyei, mbuo ganh deic-bung mv baac mv dongh hnyouv, mv juangc waac, mborqv jaax bun nqoi doic liuz, ninh mbuo zuqc gauh zengc 100 lengh haaix million, 100 กว่าล้าน naaiv, พวกอินเดีย หรือว่าภาษาจีนว่าอินเดีย ภาษาอังกฤษบอกว่า Native American หรืออินเดีย Mv baac ninh mbuo nyei dorngx naaic mv maaih gong zoux, gong naaic zoux mv duqv. Aav dangh zuqc bieqc wuov deix, hnangv ih hnoi mbuo mienh mv jiex laangz zeiz jueiv, deix mienh gox hnangv. Wuov deix yiem ndiev กรุงเทพ fai haaix dauh, mbuo nyei waac naaiv mingh taux ndau mbuo haih, se gorngv duqv nyungc daaih dorh mbuo haih gapv duqv zunv dingc hnyouv. Se gorngv mv maaih nyungc za'gengh maiv lamh dorngx hnangv. Hnamv taux naaic yie mangc taux naaic yie heuc ninh mbuo deix mienh gox mienh, laengz zingh oc, mbuo gorx-muoc gorx-youz doic mbuo. Mbuo gorngv nyei waac gengh longx haic, mbuo hnamv mienh hnamv mienh mv fingx. Mv baac orn mauc duqv bun fingx mienh zunv naaic zoux laangz haic. Ih zanc Aa^me^li^gaa mv bun zaqv liangx, Janx-Laauv haic ih gorn mv bun zaqv liangx, Janx-Taiv yaac mv bun zaqv. Mbuo zoux daaih mbuo mv maaih gong zoux, mbuo zoux mv nyungc. Tov mbuo yietc zungv gapv duqv zoux norm nzaangc. Gauh aac, gauh jiex mv laengz zingh meih caux jiez caangh laangh zoux norm nzaangc. Tov mbuo yietc zungv mbaix norm camv nyei gorngv. Yaac laengz zingh wuov jauv saang ninh mv cuotv nyei hnangv, baac mbuo cuotv, gorqv-fiqv haic mv souv haic. Ninh yaac yietc dauh bun qaqv yie, yie ziouc zoux cuotv norm nzaangc daaih nqa'haav. nyei seix za'eix ziangh jienv yaac mingh tengx jienv gorngv heuc qaqv yaac norm daaih, ziouc daaih heuc mv taux zanc daaih. Aengx taux naaiv Janx-Taiv deic-bung yaac, yie longc hnyouv gaux ndorm mbuo yietc zungv longc mienh ndaangc mv deix zoux bun yie haiz maaih maengc jiez sin daaih, haiz maaih qaqv jiez sin daaih mbuo yiem Janx-Kaeqv mbuo haiz juangc fiev duqv, yiem Janx-Laauv fiev duqv, yiem Janx-Taiv fiev duqv, haaix dauh fiev daaih gorngv, yie hnangv meih za'gengh cuotv daaih gengh yie hnangv meih, mv zeiz gorngv mborqc ai nyei, mv zeiz. Mv zeiz gorngv hnangv gorngv aengx duqv, mv zeiz. Zeiz gorngv ผมรักคุณ mv zeiz. Benx mbuo mienh nyei waac, liouh mbuo mienh cuotv daaih benx Iu-Mienh nyei. Zoux ndaangc nyei jauv naaic za'gengh, ndau wuov, se gorngv, mv gorngv muonc gorngv zuqc norm hnangv jiez gorn naaic, 1980 lorz 81, mienh muoz daaih tov yie gorngv liuz, 82 se caux Kaav-Jiem gorngv liuz, caux Janx-Saan gorngv liuz, se heuc norm liuz deix yie gorngv daaih. Janx nyei hnoi horpc zuqc naaiv ndau wuov, naaiv 27 hnyangx 17, 1980. Yietc dauh Yesu mienh maaih 500 dauh zaangc jienv mienh. Yie gorngv norm ndaangc zinh ndaangc geh cing, dongh gorx mbuo zoux cuotv daaih, mv baac weic zuqc caa deix mienh mv lorz naaiv zaangc jienv mienh cingx duqv zoux. Mienh camv gorngv Yesu ndaangc mv haih lorz. Ninh mbuo zoux yaac kouv, zoux yaac za'gengh longx haic. Laengz zingh dongh mbuo mv baac mienh camv gorngv mv longx. Jiex daaih zuqc heuc norm zingh daaih caux naaic. Dongh naaiv gorngv naaiv 7 hlaax 27, 1980, caangh laangh liuz zoux cuotv norm ndaangc gorngv heuc Iu-Mienh ndaangc. Yietc zungv zaangc mienv zaangc Yesu hnangv, dongh deix waac gorngv Iu-Mienh ndaangc. Liuz zuqc naaiv yie naaic daaih sai cuotv daaih, liuz jiez mingh aengx hnamv zuqc mbuo mienh naaiv, mbuo longc mingh mbuo hnangv nor ziangh hoc mbuo maaih duqv lengh bung, 5000 dauh nyei dorngx zungv taux 4000 dorngx. Hnangv nor zoux mbuo haih lorz duqv norm ndaangc jangv daaih se aengx caux jienv Kaav-Jiem caangh laangh liuz, caux jienv domh gorx nyei caangh laangh liuz se lorz dorngx. Yie tov norm ziangh hoc dauh mienh mv yiem mv baac maaih dauh mbuo Iu-Mienh, ninh mbuo heuc Zeuz Lai Yienc, ninh longc dauh Janx heuc Scott Richardson. Caux jienv yie fiev sou mingh tov duqv deix ciex ndaix zingh daaih bun mbuo fiev taux ciex ndaix zingh bun yie caux Kaav-Jiem, caux jienv ndau wuov ih zanc wuov Doctor Cornell, yie mbuo mingh taux wuov jiex Zong Guoqv, mbuo ndongc qangx deix mv gorngv, dangv haic yie fiev jiex daaih deix mv gorngv, weic zuqc ziangh hoc mv dauh. Liuz aeqv, mingh taux Zong Guoqv naaic, yie mbuo yietv mingh maengx naaic sin zingx jienv mingh. Nza'heix deix mingh maengx mv cuotv, gamh nziex gau, mv baac mingh taux wuov mingh, buatc mbuo doqc mv longx gau, tongx mingh gau mbuo. Dorh jienv mbuo yietc zaqc yiem jiex baac ging naaic, mingh taux ndiev yietc zaqc souv jienv duqv wuov. Aav dangh mbuo buatc fangx nor, se gorngv mbuo haih yiem duqv njiec nor, ninh mangc duqv buatc nyei ndaangc. Yietc zaqc faam saeng tien dongh fin-saeng souv jienv ndiev gorngv Saa-Ziou Gouv Lorz Ciang Weic, Guangc Dongh Saeng dorc. Ninh souv naaic se weic jienv loz-hnoi mbuo mingh deix hnoi aav lamh deix zuqc. Mbuo gorngv maaih yietc zungv maaih biei, wuov, maaih, ninh mbuo gorngv feix nzangv ndortv wuom maaih 14 nzangv njoux koiv mingh. Dongh naaic ninh yietc zaqc mingh souv jienv norm dorngx mingh zipv. Yie caux Kaav-Jiem i hmuangv caux jienv Doctor Cornell mingh taux naaic, ninh mingh zoux nzaangc. Weic haaix diuc ninh hnangv nor zoux? Ninh gorngv souv jienv baac ging yaac janx nyei jiem-laangh dingc. Mbuo mienh loz-hnoi, mbuo gorngv ndau wuov, mbuo mienh nyei waac gorngv cing-jaa leiz gorngv, naaiv nyei, zorqv duqv ndau hieh dungz daaih liuz, gorngv ndau zinh hlaax, ndau hieh zoih duqv daaih nyei, zoux sung liuz hlaax mbuo ndau wuov bun nqoi doic ziangh hoc, deic-bung faix deix ziangh hoc bun nqoi naaic. Mbuo yiem naaic caux siouv, ziouc bun mv oix bun nyanc, deic-bung baengc ziouc bun. Caux siouv joux waac ndo nyungc mbuo lunx baan mbuo gorngv heuc mbuo cau jiex buoz daaih. Yie mv siev meih mingh, yie zuqc mingh aqv. Yie zuqc mingh zuqc mbopv. Meih yiem naaiv se yiem longx nyei mingh nyei buoz. Yie naaic daaih cingx daaih bun njiec Việt Nam, bun njiec Laauv, bun njiec Taiv, ih jaax hnoi naaiv gorngv Meiv Guoqv, Canada, Faac Guoqv, Belgium, Denmark. Ninh mbuo hnangv nor zoux naaic leiz longx, zoux ziangx i bung caangh laangh horpc gorngv duqv nzaangc daaih. Naaic duqv 1980 leiz, mbuo ndau feix hlaax nyei ziangh hoc caangh laangh zoux cuotv daaih i bung longc haic, mbuo hnoi mbuo gorngv heuc Iu-Mienh. dongh hnyouv nyei zanc. Aeqv, daaih longc daaih liuz, hnoi naaiv yie naaic haaix nyungc cuotv daaih yie naaic daaih, yiem naaic Zong Guoqv naaic Saa-Ziu Fuov lorz ziangh weic zoux cuotv daaih. Aeqv, liuz naaiv wuov zoux cuotv daaih nyei ziangh hoc nzuonx maengx yaac duqv mbuoqc horngh nyei sic cuotv. Nzuonx taux jienv maengx wuov, taux horngh baac yiem deix wuov gorngv heuc Matthew Yesu naaic, yiem nyei domh ziouv jauv-louc horpc zuqc caux jienv doic faaux nyei zingh kamv. Mv baac ninh mbuo cuotv nyei zanc gauh liuz huaav, ga'jiem, ga'jiem zeiz. Taux wuov nyei ziangh hoc ninh yaac daix dauh bungx daaih zipv ninh mbuo gorngv ninh mbuo fun doic. Zinh ndaangc naaiv, yie mbuo tengx ninh mbuo ih zanc, haaix zanc mbuo tengx ninh zoux domh ziouv mv baac ninh heuc yie mbuo gen mingh zorqv norm ba'laqv kaengx daaih dangh jienv nyei buoz. Laengz zingh meih njoux nyei maengc. Laengz zingh meih liepc sux daaih bun yie caux jienv duqv zingh kamv zingh sienx sux, jauv-laaix hiuv duqv yie zoux nyei jauv zoux yie njoux ninh nyei maengc. Naaiv yie bun norm ba'laqv kaengx yie, yie lungh ndiev lamh deix daaih yie siou duqv 40 hnyangx nyei dorngx aqv. Mv baac mv nzaaux zuqc gauh jieqv deix, yie hnamv zuqc yie hnamv haic jauv-laaix zoux nyei domh ziouv. Zungv siangx bun norm ba'laqv kaengx nyei ga'naaiv nzueic. Yie zorqv lorz wuom daaih nzaaux nzueic daaih yie mv baac haiz jiex daaih bun mienh muoz-doic. Yie tov hnamv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic. Ndau wuov mbuo setv mueiz naaiv yie hiuv gorngv yie gorngv waac nyei waac yie oix baac gorngv nzengc. Yie tov gorngv Tin-Hungh mbuo mienh muoz-doic longc daaih yie corc tengx yie hnamv. Zinh ndaangc mv guanh ngorc nor ninh ndaix jienv gu'nguaaz ninh ziouc gauh mangc yietc ga'ndiev ndau gu'nguaaz, cuqv buangv ga'ndiev ndau nzengc, yietc zungv ndaix ninh, meih yaac nyanc yie yaac nyanc, da'dengh ninh yungh nyanc gau naaiv za'naaic haiz paan mungz nor, somx za'naaic bungx nzoih, henv hlo wuov deix, nernh wuov deix, nyiuv ndaauv wuov deix, mbiv mbungv buangv mbungv buangv nyei ndaix ndaix ninh ndaix, borngz taux cuotv, ninh mbuo cuotv singx maengc, mv gunv ga'ndiev aiv wuov deix, mau wuov deix, faix wuov deix, ndaix gau ganh kouv deix nyei gu'nguaaic mbaih liemh ga'ndiev nyei zaax zuqc taux ga'ndiev. Ga'ndiev faix norm faix deix ga'ndiev laaix. Ninh gorngv, Domh Gorx aac, mbuo henv, laengz zingh mbuo ndaix, zoux gau yaac mv cuotv. Domh Dorc aac, mbuo yietc zungv cuotv seix zaangc henv, ndaix gau yaac mv cuotv. Yie faix jiex daaih yie tov gorngv joux waac mbuox mbuo duqv nyei fai? Wuov deix gorngv, Maiv ngaengc, maiv gorngv. Mbuo yietc zungv zoux nzengc nyei, qaqv caux zeiz, mv zeiz, mv zeiz, mv zeiz. Mbuo gorngv zeiz nyei. Mienh mbuo mangc jienv cuotv jienv daic nyei, aav dangh mbuo zaeng mungz mbuo daaih, mbuo wuov zaeng orv nyei mienh taux nyei hnoi ninh zorqv mungz yietv laauh zungv nanv jienv ziex nzengc, dorh jienv mbuo ziex hnyangx nyanc. Hnangv naaiv yie tov gorngv joux nyei fai? Wuov deix gorngv, Hnangv nor mbuo ei yie oc. Yietc zungv buang i saauv maaih yietc i buo dongh zanc haic. Wuov deix gorngv duqv nyei, ninh ziouc bun saauv ga'ndiev aiv jiex mau jiex daaih caaiv gau nziaamv siqv nzengc. M'nqorngv deix zanc saauv nyei gorngv, yietc i buo deix bangv daaih ndaix faaux naaic daaih zinh ndaangc, dorh jienv mungz yietc zungv corng jienv faaux gu'nguaaic nzaanx jienv buonc cuotv nzengc, yietc zungv ndaix buonc cuotv nzengc. Mv baac norm mv zuqc daic nor, mv diuh gouv gorngv taux mbuo ih zanc norm ziangh hoc, ziex nyungc sic gaaix daaih zaaux jienv mbuo. Mv benx mienh aqv, zungv jiex mienh nyei maengc hnangv nor zeiz daic. Mbuo mv dongh hnyouv. Zaangc Yesu nyei yaac gorngv doqc zaangc mienv nyei. Zaangc mienv nyei aengx gorngv doqc zaangc fangx-gorx fangx-dorc nyei. Yesu mienh ganh gorngv doqc Yesu mienh. Mv nyungc gorngv doqc mbuo ganh nyei mienh naaic, jiex ziangh hoc mbuo doqc. An gaang nzengc oc, tov an gaang nzengc. Tov mbuo mingh daaih yietc zungv dongh joux waac, dongh ziangh hoc daic, juangc jienv norm longc nzaangc longc, daaih siou liouh mbuo jiex mingh. Yie lorqc daaih nyei mienh, yie tov gorngv zuqc jiex mbuo, yie tov mbuo yietc zungv zeiz gorngv daaih, tov mbuo yietc zungv ceix jienv dongh norm, tov bun mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Taiv mbuo zoux nyei kuv sic, hnyangx-hnyangx korv-lienh, ih hnyangx nyei daaih liuz, duqv ih hnyangx aengx maaih maengc ziangh fai longx nyei fai mangc siangx daaih jienv daaih fai mv duqv mv hiuv. Mv baac gorngv mbuox yie, longc nzengc hnyouv, dorh nyei hnangv dorh nyei doz daaih. dau longc, daaih tov, daaih lauh haic nyei zungv mienh muoz, yie dauh zungv mv gunv yiem haaix dauh baac hnangv janx-taiv nyei zipv dorngx, tov mienh doic taux dorngx, tov mbuo Iu-Mienh yiem norm deic-bung yaac lomh nzoih baengh orn, lomh nzoih bieqc liouh. Mbuo Iu-Mienh norm deic-bung yaac gunv norm deic-bung caux jienv njien-youh baengh orn aqv lorqc. Tov laengz zingh tov ceix jiu mbuo Iu-Mienh.